Shalom, salam sejahtera man kita kerina. Kata penaruh ku bas kebaktian peringeten Tuhan Yesus nangkih ku surga. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminan man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh musi kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Dage, turang senina si bengketi kebaktinta, rende kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 127 ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras sipuji Tuhan, alu ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 149, bagin si pemena. Mari sisehken pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Perpulungen buatndu baginndu. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga, guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 243 bagin si pemena. Sihatkanlah sipuji kerina, KehatenNa ras kiniulinNa. Kukuliken si kinirajan, ku je ukur kami si bas. I je pe kena erkawin, si nambah keselamatan. I je pe kena erkawin, si nambah keselamatan. Mari sigejapken kerna kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap, enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari sigejapken janah sirenungken bengket kita ku bas paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras keaduan ateta man Dibata, alah ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 292 bagin si pemena. Mari sibegiken berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Yesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam, i bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Mari ka sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, arah ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 257 bagin si pemena. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si nyelekap kelola, banci la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang mula. Nterem denga kalak si kesayahen, perbahan jumpa si kebiaren, biarlah ibu tanah pertempuren, daram-darami ingan man pendalan. Iberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si nyelekap kelola, banci la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang mula. Jadi ogenta si pemena ibuat i bas Heber 11 ayat 1 seh 6, bagenda kata Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiniteken erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap, maka siangka kerina si nasa lit Dibata si njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abel man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahanen ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas wari enda kami banci mulihi, muji gelarNdu si badia, amin pe i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tapi Bapa, la nguraki sukacita kami, semangat kami di dalam memuji, memuliaken Kam. Bage ka pe i bas kami ndengkehken kataNdu si badia, penusur tetap kesahNdu nampati kami, segelah banci antusi kami akan kebenaran firman Tuhan si erbahanca tambah tetap gegeh kiniteken kami man bandu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, bahan khotbahta dibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh 20, bagenda kata Dibata. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me: ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Perpulungen si nikelengi Dibata. Terkadang kai si la idah alu mata jasmani kita, susah untuk kita alokenca. Adi kin nina kuan-kuan, "Adi la kuidah, labo aku tek." Kai buktina? Kekelengen ni Dibata, i bas Markus 16 ayat 14 enda, i je pe icidahken bahwa 11 murid-murid Yesus, sebab Judas Iskariot, kenca ia ndayaken Yesus, ia bunuh diri, e maka tading 11. E maka 11 murid-murid Yesus la ia tek bahwa Yesus enggo keke bas si mate nari. Padahal sebelum teks ini, Maria Magdalena beserta dua orang murid Yesus yang lain, situhuna enggo jumpa ras Yesus ras mengataken bahwa Yesus enggo keke. Tapi la teraloken, karena mungkin pada saat itu para murid terlalu duka cita erkiteken Yesus si nibanggakenna banci jadi raja ngelawan pemerintahen Romawi mate kayu persilang. Artinya kekelengen ni Dibata terkadang kalau tidak bisa diterima oleh akal, seringkali kita susah untuk percaya. E maka ketika Yesus reh waktu murid-murid man, ipandang Yesus kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Artinya, mereka susah untuk percaya padahal Yesus berkali-kali berbicara bahwa Dia akan bangkit dari antara orang mati. Adi nina ndai ogenta i bas Heber 11, kiniteken e, e me tek nandangi kai si iarapken, tek kerna si la idah. Orang yang percaya adalah orang walaupun tidak melihat, tetapi percaya. Janah adi sinen ka kai ilakoken Abil, kai ilakoken Enoh sebagai tanda bukti dia percaya adalah bahwa ketika dia percaya, dia akan memberikan persembahan bagi Tuhan. Bahwa ketika dia percaya, dia akan terus melakukan perbuatan yang patut si sentudu ras peraten Dibata. Jadi kekelengen ni Dibata arah Heber 11 enda encidahken bahwa walaupun kiranya mata jasmani kita tidak melihat akan Yesus yang sudah bangkit dari antara orang mati, tetapi iman kita percaya karena kuasa yang ada pada Yesus. Kekelengen ni Dibata. Perjumpaan Yesus ras murid-muridNa, e me erbahanca murid-murid Yesus mulihi tetap ukurna untuk tek man Yesus si enggo keke i bas si mate nari. Jadi, adi sinen teks enda, kenca Yesus mandang kiniteken murid-muridNa, langsung nina, jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah." Tapi mungkin ada waktu dalam percakapan untuk menguatkan iman percaya murid-murid bahwa Yesus sudah bangkit dari antara orang mati. Setelah mulihi Yesus neguhken kerna kiniteken murid-muridNa, e maka iberekenNa tugas, "Laweslah siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Kekelengen ni Dibata, apa yang mereka saksikan? Yang mereka saksikan adalah kai si begina selama dia bersama Yesus. Kai si nanamina selama ia ras Yesus. Kai si idahna si lakoken Yesus selama ia nggeluh ras Yesus. Artina, kekelengen ni Dibata, apa yang mereka alami, apa yang mereka dengar, apa yang mereka lihat, itu yang mereka beritakan bagi yang lain. Sebab ise si tek dingen iperidiken terkelin kap, tapi ise si la tek ia pagi iukum. E ncidahkensa bahwa berita keselamatan yang sudah mereka lihat, berita keselamatan si enggo ibereken Yesus man doni enda harus diberitakan, harus ipeseh, sebab ise si tek dingen iperidiken terkelin kap, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Artinya tidak bisa untuk disimpan. Karena kalau tidak diberitakan, siapa yang bisa mendengar dan siapa yang bisa percaya? Adi la tek iukum kekelengen ni Dibata, e makana ayat 20, lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Ajar-ajar begitu semangat untuk memberitakan keselamatan bagi dunia ini. Uga ka akapndu nandangi kita? Apakah di dalam masa pandemi COVID-19 ini, iman kita semakin diteguhkan untuk memberitakan keselamatan bagi dunia ini? Atau justru menam-menam ka pe kinitekenta nimpet ia mulihi? Adi akapndu misalna kita pe enggo mulai lanai tek, uga me ninta erberita. Padahal bahwa siapa yang percaya dan dibaptis, dia yang selamat. Dan siapa yang tidak percaya, dia akan dihukum. E ncidahkenca kekelengen ni Dibata. Iman yang sudah ada harus kita rawat. Alu lebih setia mpedeher dirinta ras Dibata. Segelah alu bage kita tetap erberita. Erberita man kerina manusia, erberita man doni enda bahwa Kristus adalah Juru Selamat. Adina gelgel perberita si meriah, dia pergi ke kuta-kuta si langa nandai Kristus. Tapi i bas jaman genduari enda, uga kita banci mpeseh keselamaten e nandangi kerina manusia. Kekelengen ni Dibata tetap ada, ras banci tetap erberita. Misalna akapndu adina i bas pendahin, i bas dahinta sekalak-sekalak, i bas kantor di mana kita bekerja, kita menunjukkan akan disiplin kerja kita. Kita menunjukkan akan tanggung jawab kita yang besar terhadap pekerjaan kita. Kita jaga perkataan kita, kita jaga perbuatan kita, kita tunjukkan akan keselamatan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Mungkin dari perbuatan kita, dari cara ngerana kita, orang bisa melihat Kristus dalam diri kita. Adi tek ia, iperidiken selamat ia. Jadi kekelengen ni Dibata artinya waktu dan tempat tidak menghalangi orang percaya untuk bersaksi pada zaman sekarang ini. Tetapi justru kita diajak untuk lebih kreatif lagi untuk bersaksi. Karena siapa yang percaya dan dibaptis, dia yang diselamatkan. Kuakap la kel ateta ada orang lain yang akan dihukum karena tidak percaya. E maka, artina bas jaman genduari enda, kita harus lebih lagi memikirkan bagaimana dalam kehidupan kita, kita bersaksi karena Kristus sebagai Sang Juru Selamat. Bage ka pe i bas hal-hal si deban. Adi misalna bagi kita si bas berusaha, biarlah dari cara kita berusaha, tutur sapa dengan pelanggan kita, kita menunjukkan karakter Kristus. Adi misalna kita sebagai mahasiswa, biarlah dari semangat kita belajar, dari ketekunan kita, kita menunjukkan Kristus. Dari kita menghargai dosen kita, dari kita menghargai teman kita. Artina kekelengen ni Dibata, waktu, tempat tidak menghalangi seseorang untuk bersaksi pada sekarang ini. Sebab beritakenlah, laweslah ku kerina manusia. Labo terjeng ngenca adi bas bahasa Indonesiana enda, buat semua ciptaan. Labo terjeng man manusia, tapi man doni enda. Artina sikap hidup kita terhadap lingkungan juga menunjukkan kita membawa keselamatan bagi dunia ini. Kekelengen ni Dibata, artina kai si enggo sinanami? Apa yang sudah kita rasakan bersama Kristus, tidak kita diamkan, tetapi kita beritakan melalui perbuatan-perbuatan kita, sikap hidup kita, supaya orang lain juga melihat Kristus dalam diri kita, percaya kepada Kristus, dibaptis, dan dia diselamatkan. Tuhan memberi janji-Nya bagi orang-orang yang memberitakan karena berita sukacita. Adina nina bas Injil Markus enda icatatna, "Tanda-tanda enda menyertai kalak si tek i bas mberitaken Berita Si Meriah. Tanda-tanda e, e me bahwa ia pagi mpelawes setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e, adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kekelengen ni Dibata, adi siidah inilah tanda-tanda yang akan menyertai orang percaya di dalam memberitakan Berita Si Meriah. Lit kuasa si nyertai ia. Saja ngenca, dah kam, kune lit i bas kita, labo perlu pamer-pamer. Ada orang yang terkadang bisa mengusir setan. Dia pamer bahwa itu adalah kekuatan dalam dirinya. Ada karisma ketika dia mampu menyembuhkan orang sakit. Bukan lagi Tuhan yang dimuliakan, tetapi dia, bukan untuk dipamerkan. Ras labo ka guna untuk iuji. Maksud kami bagenda, aku tek ras lang nge man Dibata, si nem ka racun bage. La kap kenina Dibata jenda mempen man kalak si tek, si nem ka racun, si jemak ka nipe. Labo guna untuk uji kemampuan. Tetapi si maksudna i jenda bahwa selama kalak si tek ndai meritaken Berita Si Meriah, e maka tanda-tanda enda ndai ibereken Dibata nyertai ia. Adina sinen i bas ayat 20 bahwa Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa. Artinya kai? Bahwa ketika kita meritaken kerna Berita Si Meriah e, Tuhan si ngarak-ngarak kita, Tuhan si njagai kita, Tuhan si ngelindungi kita alu tanda-tanda kuasa si iberekenNa man banta. Bukan karena kekuatan dan kehebatan kita, tetapi karena Allah mau bekerja di dalam pemberitaan si nilakoken kita. E maka kekelengen ni Dibata, buat baginta i bas mberitaken Berita Si Meriah e. Ola kita mbiar, sebab Tuhan nyertai kita alu kuasaNa si ajaib. Buat baginta. Lakukan. Adi nina i bas wari enda, Yesus enggo iangkat Ia ku surga, siberitakenlah. Ini menunjukkan kesempurnaan keselamatan. Yesus naluken maut, naluken dosa, janah iangkat ku surga, nikapken ingan man kerina kalak si tek man baNa, pekerjaan yang sangat sempurna. Artina kekelengen ni Dibata, waktuna kita untuk muat bagin segelah banci keselamatan yang sempurna tadi, bukan hanya kita yang miliki, tetapi banci kerina kalak milikisa. Meritaken Berita Si Meriah labo terjeng dahin pandita ras pertua diaken, pengurus PJJ, tetapi setiap orang percaya kepada Kristus. Kekelengen ni Dibata. Alu bage ngatakensa man banta dari teks enda, mpegegehi mulihi kinitekenta bahwa Yesus sudah melakukan penyelamatan yang sempurna bagi dunia ini. Tetapi lit kepe dahinta, e me mberitakensa man doni enda, gelah kerina doni enda pe banci selamat. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. Sempurna keselamatan si enggo bereken Tuhan man kami. La terjeng kami ilepaskenndu i bas iketen dosa nari. Tetapi Tuhan juga menyiapkan tempat bagi orang yang percaya man Kam. Bujur i bas kiniteken si bereken Tuhan man kami. Sampati kami, Tuhan, segelah kami pe muat bagin i bas mberitaken kerna Kam i bas kegeluhen kami, di dalam segala yang kami lakukan. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, reh buena kalak banci megiken kerna kataNdu, reh buena kalak tek man Kam, janah reh buena kalak banci iselamatken. Sampati kami, sebab tek kami ketika kami muat bagin, Allah menyertai kami. Enda me Tuhan si jadi toto kami reh kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah siakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken kukeke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkune arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sipepulung persembahenta. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Kiharta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 272 ayat si pemena. 2 ayat. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. Igejap kami, kami tetap ipelihara Tuhan i bas geluh kami. Amin pe i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. La nguraki kiniteken kami ku Kam. La nguraki semangat kami i bas kami ersembah man bandu. Enggo ka pe pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Tuhan, endesken kami e dem alu keriahen ukur, dem alu kiniteken. Segala arah persembahen si pepulung kami enda pe banci tetap reh belangna beritandu si meriah i belang-belang doni enda. Pasu-pasu persembahen kami, dingen Tuhan tetap si nampati kami gerejandu i bas kami mpergunakenca. Bage ka pe Tuhan, si tading i bas kami, rikut si jadi pendahin kami. Tuhan, endesken kami kerinana ku bas lebe-lebendu, ngarap kami ipasu-pasundu, segelah tuhu-tuhu Tuhan, tetap e mereken kecukupen man kami, dingen dahin si dahiken kami, usaha si niusahai kami, dalanndu guna banci mereken pasu-pasu ku tengah-tengah jabu-jabu kami. E maka tetap kami mindo ku Kam, segelah tetap Tuhan, perkuah atendu senantiasa maler man kami sekalak-sekalak. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu. Kune pe bas paksa enda kami lit si sakit, endesken kami ku bas tanNdu si badia. Mekuah atendu Bapa, bereken tetap kesehaten man kerina perpulungenndu. Kam si njaga geluhna, Kam si njayam kegeluhenna kerinana, segelah tuhu-tuhu Tuhan, alu kesehaten si sempurna, kerina kap kami banci tetap ermeriah ukur i tengah-tengah geluh kami, amin pe labo kerina kal bagi ukur kami. Bage ka pe Tuhan, tetap pasu-pasundu gerejandu, segelah tuhu-tuhu Tuhan, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe, la nguraki pelayanen-pelayanen gerejandu, tetapi adi banci Tuhan, sampati kami kerinana, baik kami serayan, baik pengurus-pengurus kategorial, pengurus PJJ pe, reh semangatna kami tetap Tuhan, muat bagin i bas kami saling melayani i tengah-tengah runggun kami enda. Terpuji Kam, Tuhan, si mbere gegeh si mbaru man kami kerinana. Bage ka pe Tuhan, tetap ibaba kami keadaan kami pandemi COVID-19 enda. Tuhan Yesus, gegeh kami selaku anak-anakNdu kurang kap guna banci ngatasi pandemi COVID-19 enda. Tapi arapken kami kai si lakoken pemerintahen kami, kai si lakoken anak-anakNdu tim medis, Tuhan si masu-masusa. Segelah tuhu-tuhu Tuhan, pedas lepas kami i bas pandemi COVID-19 enda. Segelah banci mulihi kami, pulung bas rumahNdu si badia, muji gelarNdu si badia. Bage ka pe banci ka idahiken kami dahin kami bagi biasana, usaha kami bagi biasana. Mekuah atendu Tuhan, tetap penusur kuasandu guna nampati kami kerinana. Bujur Tuhan Yesus, enda kami Tuhan tetap si masu-masu kami kerina. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta 295 ayat si pemena. Marilah kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktianta bas peringatan kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enggo dung. Mejuah-juah man kita kerina, damai sejahtera Tuhan menyertai kita dan keluarga sekalian.